me iei kitail anahne mehlel, kitail anahne kaunopada. Kitail anahne onopada, menlau ma ke rongorong kohkohdo, ke sohte nohk take it seriously, ke kisin kahlehte ni kisin wen ieu me ke ale me ke sohte pil nohk wiahkihda mehkot. I men pekihda rehmw menlau, kitail anahne onopada. Kitail anahne tangodohng Sises. Kitail anahne Kauno ansou wet. Pwehki dah, ih kelehpw me pahn sewese kitail nan ansou me duwehte met. Pwehki Pwuhk Sarawi kasalehiong kitailehr me, ia, kitail mihmier nan ansou suwed kei. Eri kitail mihmi nan ansou suwed kei, e kongkongongo sapwellime kan, e nda kumwail pirida kumwail me meir, kumwail piridasang meir, piridasang mehla. Dahme kongkongongo kin kitail, kitail en pirida? Wia mehkot kapahtou, kansensuwed, kesempwal mehlel, pwehki ni ansou me aramas ekei me pil kin shareong, ia edeno, duwen kesempwal en nempe wet, duwen atail wehwehkier kilang dahme wiewiawi. Kitail wehwehkier dahme wiewiawi, kitail kilang COVID-19, kitail kilang ehr soumwahu wet, kitail kilang, ia edeno, kamwomwada kan de kasansalada campaign en, ia edeno, chip me pil kasansaladahu. Kitail pil kilikilang me iet kan, iet kan dahme re kin songosong en scan ni pehrail kan, en dahme pahn mi pohn, a pahn kohieng ni pehrail kan. Ahpw pwukat pwerpwerdahr, isingeh kan me songosong en dene kamengei kei. Pwe dene ma ke pahn kiheng pohn pehmwen, eri ke pahn kakete kohla wasahn doadoahk kan, ke kakete scan wenihmw kan oh penda wenihmw kan. Ke pahn kak, nin duwen atail wehwehki irail tohndoadoahk kan ni ansou me re kin kohda doadoahk, re pahn mie neirail card pwe ren kak scan-i card-o, a kin wenihmwo kak openehng irail. Pwe en kasalehda ihs irail me re iang doadoahk wasao de soh. Kitail pil pahn kilang mie stowa kan. Stowa kan mie stowa me mehmen me sohte nah membership card, e sohte pahn kak iang net ni stowao. A kitail pil kak wehwehki me irail kan me mie, me re kamwomwe, me pahn iang ale nempeo de chip wet, re pahn kohlahte ni stowa kan, re pil kilang, re kak scan-ihte, okay, ale dahme re men pwain, re kakehr mehkoaros mier mwo. Eri me keieu kesempwal ong kitail ansou wet pwehki kitail anahne pirida. Pwehki dah? Kilang, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me kitail anahne piridasang atail mehla, piridasang meir. Dahme koasokoasoia? Sohte koasokoasoia kitail en pirida, kitail en dehr meir, kitail en wie pepehdi pwong. Soh, dahme koasokoasoia? Kitail en pirida nan ngenitail. Nin duwen Sises ah malipe sapwellime wahnpoaron kau mwohn eh pahn pengpenglahng kamakam kalokolok pwehn kohkohla. A dahme sansal, e pein, ia edeno, kangoange sapwellime wahnpoaron kau, nda kumwail sohte kak iang ie pepehd oh ie kapakap awahte ehu. Eri dahme kaskasalehiong kitail me kitail nan ansou me duwehte met, kitail mihmier nan ansou suwed. Dahme kitail koasoia kitail mihmier nan ansou suwed? Kitail anahne wehwehki me nan soahng kan, kahpwal akan me kitail pahn sohsohpai nan ansou wet, ihte ahlen, ihte wiepen kitail en kak saledeksang oh pwedieisang loale, kitail anahne Krais nan atail mour. Ma ke mweidehng Krais ahmw mour, kapinga Koht. Ma ke saik mweidehng Krais ahmw mour, menlau iang mweidehng Krais ahmw mour. Mie aramas me, ia edeno, momouriong Kauno, mie me saik momouriong Kauno. Ahpw mie aramas me sohte wehwehki iren pwuhng kei me sansal nan, ih me kesempwal ong kitail pwehki dahme kisai irail mohngiong me I anahne share ire wet. I kamehlele me irail kan me pil tiengdohr sangehr sounpwong depe samwalahro, sisters and brothers nan Kaunopada group, irail pil iang share ape wet de ire wet. Ahpw dahme I kesempwalki, I kamehlele me wia prompting me I men ndahte peikiong pwehki ni ansou me I wie kokoul pwoatet, a e uhdahn sair irail mour, I anahne me ara ansou wet, ansou kitail mihmi nan ansou suwed, kitail anahne onopada. Eri riei kan, kompoakepahi kan, ei company kan, ei friend kan, sohte lipilipil, ma ke sohte pil ese ie, kapinga Koht. Kitail onopada, kitail mweidehng Krais atail mour. Lukuwer wet, kangoang wet wiewiawi sangehr rahn teio kohkohdo, e pil still continue. E pil wia kangoang wet pil continue te me wehwehki mie aramas me saikinte wiahda pilipil. Kitail mweidehng Kauno atail mour, kitail lukweriong ih, kitail mweidehng en kaunda atail mour, kitail mweidohng ih soahng koaruhsie pwehn lead kitail nan seiloak en mour wet. Pwehki dah? Dahme kitail anahneki? Nin duwen atail rongorongpenehr, nin duwen Pwuhk Sarawi kasalehiong kitailehr, kitail kilangehr kasansalada kan me posted, dahme wiawi nan news kan, re songosong en, re kak campaign-ki ia kamwahupen chip wet, me re pahn kihlongehng chip o pwe dene iet, Mwein ma ia duwen oh pahn kohi, ke pahn kohla ni sidohwa kan, mwein ke sohte anahne omw credit card ape, ke sohte anahne soahng kan, ke sohte anahne kolokol card, pwe mehkoaros omw identity mier loale. Re pahn scan ihte pehmwen. Ia uwen kansenamwahu, ke pahn kohlahte scan pehmwen, okay, edemwo mie nan irail system o. Scan te wenihmw kan open, ke pahn kohla net scan ih, okay, e pweipweilahr omw kepwehو. Kamengei pwukat soh me kasansal mwahu duwe, soh me mwomwen kamengei doadoahk duwe. Ahpw wia behind nan sinsowen kamengei pwukat, kitail sohte wehwehki me kahrehda kesempwal kitail anahne pirida, kitail anahne poadehng mahseno, kitail anahne poadehng kapakap pwehkida ma kitail sohte pahn wehwehki dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, mie aramas men nda, wei, a pwe nting nan Pwuhk Sarawi? Kapinga Koht, ma ke sohte wehwehki me nting nan Pwuhk Sarawi, kitail anahne mahsen en Koht, kitail anahne pirida. Pwuhk Sarawi pil kasalehiong kitail nan pwuken Kaudiahl irelaud 13, e mahsanih, 16 kohdi, iet I pahn wadekehng kitail, e nda, e kihongehr aramas koaros me tikitik oh me lapalap akan, me paiamwahu oh me semwehmwe kan, lidu oh me maiauda kan, kilel ehu ni pehrail palimaun, palimaun, de ni temwarail kan. 17. Sohte me kak pwainda mehkot de netikihla mehkot ma kilel wet sohte mi reh, de ma e sohte kilelkihdi mwaren mahno. Nan Pwuhk Sarawi e kaskasale nempe ehu, e kaskasoia nempehn mahno. E nda nempehn mahno, okay. E nda, ma kilel wet sohte mi reh, de ma e sohte kilelkihdi mwaren mahno, de nempehn mwareo, eri wasa kiset me uhdahn anahne kupwurokong. Eri mehmen me loalokong ahn rapahkihda wehwehn nempehn mahno, pwe nempe wet wehwehki eden aramas emen. Eri iei 666, me iei 666. Mie aramas ekei me pwuriamwei. Ansou me I koasoia de I share wasa kiset, mie me nda, nempe wet mihmi nan Pwuhk Sarawi? I nda, ei, nempe wet mihmi nan Pwuhk Sarawi. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitailehr me nempe wet kilikilel, oh e pahn lel uwen ansouo me nempe wet pahn doadoahk pohn pehn aramas pali koahiek de pohn temwarail. Ih wasa me nempe wet pahn kohieng ie. A ma kitail pahn tehk mwahu soumwahu wet COVID-19, me kitail kamwakamwomwe irail kan me kakonepene wiahda soumwahu wet pwehn shut down sampah, pwehn close down soahng pwukat koaros. Dahme Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me ia edeno soahng pwukat pahn wiawi, nempe ehu pahn pwarada. Kitail pwurehng pwurala kilang ia edeno chip me wiewiawi seli. Kasansal, chip wet dene pahn kohieng ni pehtail. Irail kan me ale chip wet re pahn kak pedolong ni wenihmw kan, a pahn openehng irail wenihmw, re pahn pwainkihda ken irail mehkot, re pahn kohla net, re pahn scan ihte, okay, e pwainda mehkot. A dahme Pwuhk Sarawi, a pwe pwukat wiewiawi, mwomwen me aramas akan kakonehda ren wiahda pilahn pwukat, a re sohte wehwehki me re malahn fulfill mahseno. Re malahn fulfill de kapwakapwaiada mahsen en Koht. E nda, e kasalehiong kitail me nda, me paiamwahu, me semwehmwe kan, lidu, me maiauda kan, kilel ehu ni pehrail palimaun de ni temwarail kan. Sohte me kak kapwaiada mehkot de pwainda mehkot de netikihla ma kilel wet sohte mihmi reh. Kilang, a pwe pwukat, a ma kitail pahn wadwadek mahsen en Koht, kitail pahn kapakap, kitail pahn ehuong mahseno, kitail sohte pahn pwuriamweiki. Kitail sohte pahn pwuriamwei, pwe kitail ese me mahsen en Koht mahsanih soahng pwukat. Eri ansou me kitail kilang campaign pen chip wet e kohkohda, me kitail wehwehki me ansou wet e saik manamanla, me anahne manamanehng me pahn kohieng aramas koarusie, ahpw kitail ese me e pwaradahr. Eri me sign wet pwaradahr, kasansalehr me mieier sign wet, mieier me re songosong en songehng, iet kan, iet kan nan kompani kan, dahme keieu kesempwalo. Irail kan me mehlel nan US, karasepe ma nan kompani ieu, pwihn en doadoahk ieu, ia duwen ma pwihn en doadoahk de kompani wo sohte pahn kak, mehmen me sohte pahn nempe ehu ni pehu de nan temweo, e solahr pahn doadoahk. Wehwehki irail kan me pahn doadoahk, irail kan me pahn ale nempe ehu. Ahpw dahme keieu kesempwal, dahme keieu, ih kapaipe me kitail anahneki onopada. E kesempwal ong kitail koaros, kitail anahne onohnop oh mwasamwasahn. Pwe iet nin duwen Pwuhk Sarawi e kasalehiong kitailehr nan pwuken Kaudiahl. I pahn wadekehng kitail Kaudiahl 14, e nda, 9 kohdi. E nda, kesilimen en tohnlengo ahpw pilada wehndo me riemen et oh ngillaud nda, Mehmen me pahn pwongih mahno dikedik ehu oh ale kilel ni temwed en peh, e pein ale tungoalehda sapwellimen Koht wain, iei sapwellime engieng, me e ketin wudekihdiong oh kanekehdiengehr nan delen sapwellime engieng. Koaros me pahn wia met pahn lokolongki. Ahi kupwurmahk. Aleluia, aleluia. Kalahngan en Kauno. I pahn pwurehng wadek. E nda, kesilimen en tohnlengo ahpw pil idawehndo me riemenet oh ngihl laud da nda, mehmen me pahn pwongih mahno dikedik ehu oh ale kilel ni temwed en peh, e pahn pein ale oh tungoalehda sapwellimen Koht wain, iei sapwellime engieng me e pahn ketin wudekihdiong oh kanekehdiengehr nan, wudekihdiong. Iei sapwellime engieng me e ketin wudekihdiong oh kanekehdiengehr nan delen sapwellime engieng. Koaros me pahn wia met pahn lokolongki kisiniei oh suwepel mwohn tohnleng sarawi kan oh mwohn Sihmpwulo. Edin kisiniei me re pahn lokolongki pahn kin ediedida erein dih koaros kohkohlahte. Sohte mwahn kisin kommoal ekis ni rahn nihpwong ong irail kan me kin pwongih mahno de dikedik ehu, pil ong irail kan me kilelkihdier mware. Amen. E sansal mwahu wasahn wadawad et. Irail koaros me pahn ale, me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me pahn ale nempe, pohn peh de pohn temwe, re pahn duwehte irail ko me sohte pwongih Kauno, me pahn lokolok, ih ahmw destination de ih arail destination en nan ehl. A dahme kangoang wet de kesempwal en mahsen en Koht me kitail anahne pirida ansou wet oh kitail rong, oh kitail peikiong? Pwehki rapture pahn wiawi mwohn nempe wet e pahn kamanamanla oh doadoahk ni sampah. Antichrist me pahn kesihnenda pwehn power, en overpower sampah pwon. Eri Antichrist, spirit en Antichrist menet, aramas emen me pahn kesihnenda wia Antichrist, me pahn welian, iaduwen oh kamwomwal, ih me pahn kaun, oh irail me pahn kaunda oh kihong tonehng nempe wet pwe aramas koaros en ale. Mehmen me sohte pahn ale, e pahn kalokolokiong pwehn ale. E pahn ia ididehng pwehn kak deny mwaren Sises pwehn kak ale nempe wet. A kapinga Koht pwe ih me kahrehda mahsen en Koht kapkapir kitail, kongkongongei kitail, ni rahn, nipwong, lukepen pwong, ni menseng ie, ni souwas, ansou koaros mahsen en Koht kapkapwilipwil. Pwekida? E mpimpeng, pwe ma ke sousoukauti-ate, a ken kautiada, ma ke memeir, a ken pirida, ma ke sohte tehk, a ken tehk. Amen. Eri me kahrehda ansou wet mahsen en Koht kongkongong kitail. E mpimpeng, e kongkongongehkin kitail, kitail en pirida, kitail en iaduwen, sohpeiong, kitail en mehlelehng, kitail dehr take it lightly. Pwekida? Pwe kitail de katiasang ma nempe wet tepdahr pwarpwarda, a e sohte pahn pwar, e sohte pahn doadoahk kamanaman ong sampah pwon lao Koht ketikihsang sapwellime kan. Sises pein inoukihda nan pwuken Sohn 14. Ehu kohdi Sises ketin mahsanih. Dahme Kauno Koht mahsanih? E nda me pere tohto nan tehnpesen Semei, I pahn kohla kaunopada wasao. E nda nan in my Father's mansion. Nan tehnpesen Sahmo, nan mansion ko, Kauno Koht e nda diren mansion ieu mwo. Me wehwehki Krais pahn ketila kaunopada ehuehu. Nan neitail lokaiahn Pohnpei dene pere. Pere oh mansion wekpeseng. Okay? Ahpw dahme Krais ketin kasalehiong kitail me e pahn ketila oh kaunopada. Ahpw pahn ketido nan depwek nin duwen Pwuhk Sarawi e kasalehiong kitail. Nan pwuken Madiu 24, pil pahn wadek wasahn wadawad et. Madiu 24:37 kohdi pahn wadek, e nda, ketidohn Nein Aramas pahn duwehte me wiawiher ni mwehin Noah. Ih me I ahpw kokoulkio. E nda, sampah wet milahr nan rotorot, e rasehng nan mwehin Noah. Me tohto irail, me tohto sapsapeik, me tohto sohpeisang, me sohte kamehlele, me tohto wiewia pein nsenarail. Dahme koasoiahki nan mwehin Noah? Pwehki wasa kasalehiong irail, kasalehiong kitail me ketidohn Nein Aramas pahn duwehte me wiawiher ni mwehin Noah. Dahme mwehin Noah kasalehiong kitail? Mwehin Noah, Kauno Koht righteous man, Noah, me wia righteous man, de wia sapwellimen Koht me lukulukwer, kongkongong aramas akan, e nda kumwail kohdo iang kitail kauwada warihmwet pohn nahnao. Mehn kou kouruhrki me re lipahned, me re kaue, pwehki dah, ihs pweipwei pahn kohwei pohn nahnahn oh wie warimw de wie pwoht de wie sohp. Ohl menen sou pweipweila, ahpw dahme Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail? Dahme koasoia, nda ketido Nein Aramas pahn duwehte me wiawiher ni mwehin Nohao. Pwe nin duwen aramas ako ar pereperen, re pereperen, wiewia arail peren, kamakamadipw ni rahn ako mwohn nohlik lapalapo. Ohl oh lih akan wie pwopwoud lao lel rahn me Noha pedolong nan warihmwo. Re ahpw sasairki nohliko, e lao kamwopwurailla koaruhsie, ih duwen me pahn wiawi ni ansou me Nein Aramas pahn pwarodo. Ni ansouo ohl riemen pahn wie doadoahk nansapw, emen ira pahn wisiksang, a emen pahn luwehdi. Lih riemen me pahn kapekapel pilawa, emen ira pahn wisiksang, a emen pahn luwehdi. Maing ko, dahme wasaht kaskasalehiong kitail? Rapture, ma ke sohte kin rong rapture, ma ke sohte kamehlele, ahpw dahme I kesempwalkio, ih me ke songosongen iaduwen oh akamaiki de soahng kan, soahng kan me tohto kin ndahng ei kamehlele mwo, ekei kamehlele ahpw ekei kin iet. Dahme keieu kesempwalo, kasalehiong kitailehr, wasahn wadawad e kasalehiong kitail. E nda ni ansouo, rapture, me wehwehki pwekpwekdahn sapwellimen Koht aramas akan, e pahn ketido ket pohn depwek. Ni ansou me Koronihda pahn popouk, e pahn ketido ket pohn depwek, pwehn ketiki sapwellime kan. E nda ni ansouo me kilelen Nein Aramas pahn pwarada pahnlahng, oh kadaudok kan koaros en sampah pahn sengiseng, ni ar pahn kilangada duwen Nein Aramas e pahn ketido kohdo pohn depwek en pahnlahng akan ni roson en lingaling lapalahpie. Ngilen sowi ehu laud pahn wiawi, e ahpw pahn ketin poaronehla sapwellime tohnleng wasa koaros en sampah sang ni palimese lel ni palikapi, pwe ren kapokonepene sapwellime me pilipil kan. Ia sapwellimen Koht me pilipil kan? Kitail me mweidehng Krais atail mour. Kaidehk pelien lamalam. E sohte pahn kohdo nda, oh, kumwail pelien lamalam me pwung, ih palio me I pahn ale. Soh, sohte pali, sohte denomination, sohte religion, sohte. Krais pahn ketido pohn depwek pwehn uhk sapwellime kan me pwosonla, me mweidehng Krais arail mour, me onohno poh mwasamwasahn. Onohno poh mwasamwasahn me irail kan me pirida nan ngenirail, pirida oh tehkada dahme wiewiawi ansou wet. Kitail dehr soukautih, kitail dehr iaduwen oh pein wiewia seli pein nsenatail me iet ka, oh mwahu pwe iet ka, sohso keren. Ahnla sang mahso kohdo, I pil ipwidihte nan soangen padahk pwuka. Maing ko, ma nempe wet tepdahr pwerpwerda, me mieier me tep sosohngkidahr, a nempe wet pahn kamanaman mwurin rapture. Me wehwehki Antichrist-o onopadahr en kesihnenda oh kaunda sampah pwon, oh nempe wet kohieng pahn konopadahr en ansoun tribulation-o, de kalokolok ma ke sohte kin iang rong, me pwuken Revelation kasalehiong kitail me nempe ehu. Mehmen me pahn ale nempe ehu, sohte ke sohte kak pitsang, ka ih dewemw nan ehl soutuk. A mehmen me pahn iang onopada ansou wet oh iang pwekpwekda ni Krais eh pahn ketido pohn depwek pwehn ketiki sapwellime kan, a kitail pahn pitsang pwe Kauno Koht pahn pwekada sapwellime kan me pwung kan, e pahn pwekpwekda sang ih me sansal, me wia dahme sansalehng kitail ansou Noah. Noah, e kakampeinkihong aramas akan ren iang kohdo, ren kohdo pwe nohlik ehu pahn kamwomwala sampah. Re sohte wiahki mehkot, re pein wiewia seli arail, re pereperen wiewia arail. Kamakamadipw, re wiewia seli dahme kaperen kan. Komw ese soangen, iaduwen oh activity da me ansou wet re pereperenki sampah kin pereperenki, e pwehnki wiewia. Kapakapokonki nan ehu ihmw de nan ehu wasa. Ia arail kaperen kan nan ansou wet? Ih me pil wiawi nan mwehin Noah. A dahme keieu kesempwal, re pereperen, re kamakamadipw, party, wiewia seli soahng pwukat, soahng pwukat. A re sasairki me mwehin Noah, ia nohliko loaladahr sehd, loaladahr pihl akan kamwomwalahr. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me Noah oh sapwellime kau, ansou me re mihmier seipehr nan ihmw me re wiewia pohn nahnao, pwe ihs pweipwei, me re koasoia, ihs pweipwei me pahn kodawehn iang wiewia ihmw de wiewia war ieu, de pwoht ieu, de sohp ieu nan kadoken nahna kan. Lang, me tohto aramas pahn nda, ah, ke pweipweilahr. Dahno nan I saikinte men kohsang nan peren ka, I men enjoy. Lang enjoy, Sehdan pitihedi mesen aramas tohto. Kamaskuniala me tohto. Pwe ren pereperenki simperen mwahl akan me pahn imwila. Mie imwi, imwi lokolok soutuk. E men kamasukunisang kitail, kitail en kilang oh ese me mehlelo. Pwe ma kitail pahn esehda me mehlelo, a kitail pahn sohpeilahng Kauno. Eri me kahrehda mpeng wet wiawiong sohte lipilipil ihs, aramas koarusie kitail sohpeiong Kauno. Kitail sohpeilahng Kauno pwe solahr time, solahr ansou. Keden sousoukautih, a kapwurehda rapture pwe Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me nan marepe ohl riemen, lih riemen kepikepel pilawa, nan marepeo emen sohla mie, emen luhwehdi. Nan iaden ehu wasa kasalehiong kitail me ohl riemen iaden ehu, ia wasa me wasa kasalehiong kitailo. E nda, iretikitik 40, Madiu 24, e nda ni ansou ohl riemen pahn wie doadoahk nan sahpw, emen ira pahn wisiksang, emen pahn luhwehdi. Wisiksang ia, wisikla ia? Me kasalehiong kitail, e kasalehiong kitail kilel ieu me emen ohl onopada, mweidehng Krais ah mour, wia ohl en pwoson men. Ansou me Krais pahn ketido nan depwek, rapture pahn wiawi, nan marepeo, e sohla mie, e kieweklahr, samwalahr. A emen luhwehdi pwehkida, me luhwehdio sohte mweidehng Krais ah mour, e mi wia selihte, e pwururda pwurpwuriamwei, okei, lahpo samwalahr. Eri e kesempwal ong kitail me kamehlele de sohte kamehlele me rapture pahn wiawi, rapture pahn wiawi riei kompoakepahi. E pahn wiawi mwohn nempe wet Antichrist ah pahn kesihnenda oh rule power ni sampah, pwe ren kihong nempe wet de chip wet en doadoahk pohn temwe de ni peh pali koahiek. Pwe dene en kamangaila, ihs me ese? Ih me kitail anahne mweidehng Krais atail mour. Pwe rapture de wiawi lakapw, e de wiawi imwin sounpwong wet. Okei, kitail wiewia seli atail peren, kitail sehse sousoukautih. Kitail wia de pereperen seli, wiewia seli atail peren, saikinte koluhla oh weliakapwala, a rapture o pwehn nan marepeo, ke medewe, nan marepeo ke kak kolkoluhla? Nan marepeo sohte chance en pekipek mahk. Ih me kahrehda ansou wet kitail anahne koluhla oh sohpeiong Kauno. Pwehkida? Pwe kitail anahne iang rapture, pwe ma kitail sohte pahn iang pwekpwekda rehn Sises nan depwek, maing ko, kitail pahn iang mihmi pahn lokolok en Antichrist me pahn kihong nempeo, oh sampah pahn kamana nempe wet, chip wet pahn doadoahk wasa koaros. Eri dene mehmen me pahn ale nempeo, ke anahne wehwehki me sohte ahmw hope. Ihte kitail pahn sohsohki ehl soutuk. Pein kaidehn ngehi me koasoia. Kaidehkin pelien lamalam me koasokoasoia. Pwuhk Sarawi, mahsen en Koht me kadehdehiong kitail me wehwehki koaros me pahn alehdi nempe wet, re pahn lelehng, re pahn sohte ahmw choice. Re pahn idingehng koaruhsie aramas en ale nempe wet. Pwe ma ke sohte pahn iang ale nempeo, dene ke sohte pahn pwain, kaidehn dene pwe mehlel. Ke pahn sohte pwainda, ke sohte pahn netikihla. Ih me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan pwuken Kaudiahl. Ke sohte pahn pwainda, ke sohte pahn netikihla. Eri nan soahng I met kilangla, kilang, ngehi kilang mwomwen ansou wet pwehki soumwahu wet e wiawihda. Eri kommoaldihn doadoahk ape soahng kan, check kan kohda, de stimulus kohda pwe dene ong irail kan, iet kan, iet kan. Okei, ekei sohte, okei, nan mwahu pwe koaros men iang ale mwohni kohdo ni free. A nan soahng medewehla pwe ansou ma I sohte pahn iang rapture kohkohla, a nempe wet pahn kohda, ngehi sohsohpeidohng, ngehi pekipek mahkihong Kauno, ngehi sohpeiong Kauno. Eri 5 million de 3 million ehu stimulus me pahn kohda mwurin rapture o, okay? Pwe koaros me pahn ale nempeo de kilelkihdi nempehn mahno de ale chip wet, re pahn, mehmen me mie nah chip pahn iang ale 5 million, de pahn iang ale 3 million. Ke medewehla, pwon rongete 5 million, 3 million o, 5 million o, mwein lalainehr kohla pwe re iang kilelkihdier ale chipo. Pwekida? Ren iang ale chipo ansou me ke pahn scan, okei, 5 million o mihmier loale. Aleluia. Ih me kesempwalki pwehki irail ko me sohte pahn iang pwekpwekda rapture, re pahn lelehng kalokolok laud. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me re pahn, irail me pahn mihmihdi nan ansoun Antichrist pahn rule sampah, oh ih ansou me tribulation, tribulation, kalokolok pahn wiawihong tohn sampah. Oh ih ansou me Antichrist pahn kesihnenda, sampah pwon pahn kilang me ih ohlo de ihs mwo, ih kapinga Koht, iaden Sehdan kang kitail en rong, eh? Kilang pwe kang kitail en, pwehki Sehdan, oh, nan Antichrist o, e pahn power, rule sampah, nempe wet pahn kalokehki pwe koaros en deny mwaren Sises. Me koaros me liki, me koapworopworki me iaduwen oh kin kaudokiong Koht de kamehlele Kauno, a pahn ndahng irail ren deny me Sises kaidehn ih me Kaun. Eri koaros me kamahmkihla, koaros me alehda nempe wet, iei irail. Ahpw tamataman mwahu, once ke alehdi nempeo, sohte ahmw hope. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitailehr me dewe nan hell lokolok soutuk. Eri kapinga Koht pwe I sohte kamehlele me emen kitail pahn luwehdi, sohte kamehlele me mie me pahn alehdi nempeo. Pwekida? Pwe I kamehlele me mahsen en Koht wia kapwkapwilipwil oh kitail pahn wiahda atail pilipil. Ma ke saik wiahda ahmw pilipil, kapinga Koht pwe ke pahn wiahda ahmw pilipil en mweidehng Krais ahmw mour. Pwe ke sohte pahn men iang katiasang pwekpwekdahn sapwellimen Koht aramas akan. Eri ni mwurin pwekpwekda wet, Krais Sises pahn ketido nan depwek, trumpet pahn, sound of the trumpet, e pahn popouk, oh ansou me Krais Sises pahn likwerih sapwellime kan, oh nda nan marepehu, nan ansowohte me irail koaros me mouriong Kauno, irail koaros me blameless, irail koarusie me without wrinkle, me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail sohte emwurek, ia mwomwen atail pahn, pwe kitail aramas emwurek kei, kitail aramas me, ia mweimweiki atail dipatail kan. Ahpw kapinga Koht, pwe ma Krais pahn ketilong nan ahmw mour oh kaunuhkada, a ih ansouo me ih me pwungo me pahn ketilong loalomw me pahn kapwungkitailla. Ih me mwakelekelo me pahn ketilong loalatail me pahn kamwakelehkitailda. Amen. Eri, mehlel atail wiewia kan kitail aramas suwed kei, me dipan kei, ahpw kapinga Koht. Atail wiewia suwed kan, atail wiewia sapwung kan, kitail wadohng Sises pwe sang ni Krais e pahn ketilong wiahla atail Kaun oh Sounkomour. A Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail ma ih me ketin ketilongehr loalatail, e pahn kamwakelehkitailda sang nan dipatail kan rasehng snow. Kitail pahn pwetepwetala rasehng snow nan atail mour. Eri me kahrehda kesempwal ong kitail soutik en rahnwet, kitail mweidehng Krais atail mour, kitail likweriong Kauno, wiahda pilipil, ke dehr soukautih, ke dehr pohnsehse, ke dehr memeir, pirida, pwe Pwuhk Sarawi mahsanih me irail kan me memeir ketidohn Kauno pahn rasehng aramas lipirap. Dahme pahn lipirapki? Pwe re pahn pwuriamwei. A irail kan me pepehd, mwasamwasahn oh wie kapakap, re sohte pahn pwuriamweiki. Pwekida? Pwe re ese mahseno, Kauno mahsanihong irail, oh pil through Ngehn Sarawi, ni ansou me kitail pahn ehuong Ngehn Sarawi, a Ngehn en Koht pahn kasalehiong kitail soahng kan, soahng kan. Eri me kahrehda kitail anahne ehuong Kauno, sohpeidohng Kauno, likweriong Kauno, pwilikihdi peren mwahl me ke mihmi loale, pwe peren mwahl me kitail mihmi loale kan, a pahn lead kitail lahng nan lokolok soutuk. Eri simperen ka, ong kitail simperen ansou, sohte mehkot ieu a pahn, e pitihte paliwar. E pitihte paliwar, kihengete sinkansenamwahu en paliwar. A tamataman me Kauno me pahn kihong kitail peren poatopoat me sohte imwi. Amen. Eri kitail likweriong Kauno, kitail likweriong ih pwe solahr atail time. Solahr ansoun wiewia pein insenatail. Solahr ansoun sohsohpeisang. Solahr ansoun memeir, kitail pirida, kapirada nan ngehnitail. Likweriong Kauno, pepehd oh likweriong ih ni kapakap. Ehuong mahseno, rongorong mahsen en Koht pwehn kakehlaka kitail. Pwekida? Kitail en dehr iang pwurpwuriamweiki ketido rapture e pahn wiawi, ma Krais ket nan depwek, likwerih kitail, kitail iang nan marepehu, kitail samwalahr. Amen. Eri kapinga Koht, a ma I sohte pahn iang pwekpwekda, a wia mehkot kapahtou. Pwekida? I pahn iang go through nan tribulation, lokolok me Antichrist. I pahn iang lelehng nan kalokolok wo. Pwekida? Nempeo pahn kohiong ie. Ma I sohte pahn kak, mwein pahn kohla ni sidohwa pwon, pahn kohla Walmart, I sohte kak iang net mwo. Mwein pahn kohla ni ahi wasahn doadoahko, mwein Tyson ape, koaros me pahn, me tohn doadoahk en Tyson pahn anahne iang nempeo en mie ni pehrail ko. Eri ia mwomwe, pwe ma I doadoahk Tyson. Eri ma I doadoahk Tyson de Smithfield de ia wasa, komw ese ia wasa ke kin doadoahk ie. Mwein ke kohla ahmw wasahn doadoahko, okay, ahmw wasahn doadoahko, koaros me pahn doadoahk wasao pahn ale chipo. A ia duwe ma ke kang ale chipo? Sohte ahmw doadoahk, ke sohte kak pwain noumw pil, ke sohte kak pwain noumw mwenge, pwe ke pil pahn kohla Walmart, mwein membership card ko pahn pil anahne, ke anahne koaros me mie neirail chipo ni pehrail ko, irail kelehpw kak net Walmart. A Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan pwuken Revelation de Kaudiahl, me mehmen me sohte nempehn mahno reh, ni peho de nan temweo, e sohte kak iang pwainda, e sohte kak iang netikihla. Eri me kesempwalki kitail mweidehng Krais atail mour, kitail en iang pwekpwekdahsang mwohn, kitail en pwekpwekda iang sapwellimen Krais ko pwekpwekdahsang mwohn tribulation de Antichrist e pahn doadoahk oh kihong nempe wet e pahn kamanamanehng tohn sampah unsek. Eri kalahngan en Koht, kaidehk mehn kamasak ieu met, mehn kaunop atail mour. Kapinga Koht pwe kitail saik rapture. Kapinga Koht pwe kitail saikinte, ia duwen oh, kitail sehse ma lakapw pali peila, kitail sehse sounpwong pahn wade, de pahr pahn wade, kitail sehse. Ahpw ih me kitail ese, Pwuhk Sarawi mahsanih me pahn wiawi. Ihte atail pwukoa part onopada. Amen. Eri e kesempwal ong kitail koarusie. Pil ni ansou wet ma pil rapture saik leledo, rapture saik wiawi, a pil mehla kesempwal, me tohto pil mehla, I pil kilikilang, mie me pil kohda, pwil lo pwil, io, e pil mehla. Pwekida? Kitail pil aramas pwukat soh kesik pehn me kitail pahn kasik me pil pahn mehla. A dahme keieu kesempwalo? Onopada. Aramaso onopada ahpw mehla, de saik. E sou pereperen mwahl seli te saik wiahda pilipil, a mehla. Ih wasao, kataman mwahu ong kitail koarusie, mehla kin ale aramas koaros tulipilipil. Kehlail de luwet, soumwahu de sohte soumwahu, mah de pwulopwul, paiamwahu de paisuwed, kepwehpwe de semwehmwe, mehla kin ale aramas koaros. Eri me kesempwal, kitail de kilikilanglahng rapture-o, a mehla me uhd ale uhk, ale kitail. Eri kitail onopada, mwohn atail pahn mehla pahn lel kitail, de kitail onopada mwohn rapture e pahn leledo. Pwekida? Rapture de wiawi, ngehi sohte iang pwekpwekda. Rapture de wiawi, ngehi sohte iang sapwellimen Koht ko me pahn ketido nan depwek oh ketiki sapwellime kan, a iang pahn mihmihdi, oh ngehi iang go through tribulation me pahn wiawi ni sampah, ni ansou me Antichrist pahn kesihnenda oh kaunda oh itonehng aramas en ale nempe wet. Pwekida? Mehmen me sohte pahn ale nempeo, kilelkihdi nempeo, re pahn wiahda, mwein sohte pahn iang ale neirail mwohni, mwein sohte pahn iang ale wen sent ieu me re pahn ale, de mwein sohte pahn iang kohla net ni sidohwa kan, sohte kak pwainken irail mwenge, sohte pahn kak iang doadoahk wasa kan. Pwekida? Pwe re sohte iang ale nempeo. Ih me kahrehda kesempwal ansou wet, kitail anahne rapture samwalahr mwohn nempe wet e pahn, Antichrist e pahn rule sampah, nempe wet e pahn doadoahk. Eri Pwuhk Sarawi sohte kin likamw, Pwuhk Sarawi mehlel, kitail lelehr ni ansou, e wiewiawier ansou wet. Eri, onopada riei kompoakepahi, mweidehng Krais omw mour, pwe kitail de katiasang. Ma ke saik mweidehng Krais omw mour, ke sehse iang mwomwe. Sohte ehu wiepe, kaidehk iangala pelien lamalam me pahn kamourukala. Pwurehng kapwurehiong, ke nda, a mehn ia pali pahn iangala pwe I en kak komourla. Sohte pelien lamalam, iangala en Sises pelien lamalamwo. Eri pelien lamalamwo, pwosonla Sises, a ke pahn kak mourla. Eri alasang nan kapakap wet, kapakap en pwoson wet, ni omw pahn likwerihong ih, pwosonla ih oh likwerihong ih, a ke pahn kak mourla. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, mehmen me ahneki sapwellimen Koht Iehroso, e ahneki mour soutuk. Mehmen me pil sohte ahneki sapwellimen Koht Iehroso, sohte pil ahneki mour soutuk. Keieun Sohn 5:11 kohdi lel 13, e nda iet kadehdehu, mehmen me ahneki sapwellimen Koht Iehroso, ahneki mour soutuk. Mehmen me pil sohte ahneki Iehroso nan ah mour, sohte kak ahneki mour soutuk. Eri soahngete ieu, mendahte ma ke pwerisek en sarawi, mendahte ma ke pwukoa, ahpw Sises sohte kaun omw mour, nsenomw me pein kakaun uhk, ke anahne Krais. Pwe ma Krais pahn ketido, kitail sohte pahn kak iang pwekpwekda ma Krais sohte kaunda atail mour oh sohte ketilong atail, wiahla atail Kaun oh Sounkomour. Alasang nan kapakap wet, kaunopada omw mour, likwerihong ih pwe ken kak iang ahneki mour. Nda, Maing Sises, kalahngan en komwi. I kapingki rahn wet sapwellimomwi mahsen en komour, me mehlel oh pwung. Pwehki Sises, komwi me ahl, mehlel, oh mour. I wehkehng komwi me ngehi aramas dipan emen. Mahkihong ie dipei kan koaros me I tamataman, me I pil manokelahr. I lukehiong komwi, komwi en ketilong nan ahi mour, wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour, sang rahn wet oh pil pahn kohkohlahte. Amen. Ma ke iang wia kapakap wet ni pwoson, kamehlele me ke wia kapakap wet, ke dehr peikasalki. Ansou me ke wia kapakap wet, e nda sohte lipilipil ihs me likwerlahng mware pahn mourla. Eri ke kamehlele oh pwoson me Krais ketilongehr loalomw, iang ih ukehr, mihmi rehmw, ih me ke anahne wia pwe ken kak, palingenomw en kak kehlail, patipatehng, iaduwen oh wasa me ke pahn kak kehlail ni palingenomw, wasa me pouso mahsen en Koht, kohla iang kaudok pwe ren ken kak rongorong mahsen en Koht, patehng aramas me pahn sewese uhk nan omw mour en souleng ken kak kehlail, ehu mahseno, wadek nan Pwuhk Sarawi, kapakap, pwekida, pwehn sewese uhk nan omw momour, pwe kitail en kak Atail mour en kekeirda nan atail papah Kauno. A kitail dehr alehdahte Krais, kitail pil pwurasang. A kitail en alehda Krais, atail mour en kak kekeirda oh kekehlailla nin duwen atail wia sapwellimen Koht. Amen. Kalahngan en koarusie oh kaselehlie, maing ko.